Suprabhat kids. In this session we learn here wild animals name with a spell. Now start. Wild animals: antelope, bear, deer, elephant, fox, giraffe, gorilla, hippopotamus, hyena, kangaroo, koala, lion, ape, leopard, monkey, panda, rhinoceros, tiger, wolf, zebra. A N T E anti L O P E lope. Antelope means barasingha. A P E ape. Ape means langur. B E A R bear. Bear means bhalu. D E E R deer. Deer means hiran. E L E L E P H A N T phant. Elephant means hathi. F O X fox. Fox means lomdi. G I R A F F E giraffe. Giraffe means giraffe. G O R I L L A gorilla. Gorilla means gorilla. H I P P O hip. P O T A pot. M U S मस. हिप्पोपोटामस. हिप्पोपोटामस में दरियाई घोड़ा. H Y E N A hyena. Hyena means लकड़बग्घा. K A N can. G A R O O गरु. kangaroo. Kangaroo means कंगारू. स्कूल चले हम. पापा, अगर मैं अफसर बन गई तो आपको मुझ पर नाज होगा ना? K O A L A koala means koala. L I O N lion. Lion means शेर. L E O P A R D leopard. Leopard means तेंदुआ.
MONKEY, monkey, monkey means बंदर. PANDA, panda, panda means panda. RHINO, rhino. CEROS, saras, rhinoceros. Rhinoceros means genda. TIGER, tiger. Tiger means बाघ. WOLF, wolf. Wolf means भेड़िया. ZEBRA, zebra means zebra या चित्रगर्धव. Thanks for watching. Please share, like and subscribe. Gurukula Place of Learning School, Vidyarthi Chowk, Hardha, Purnia.